Jenož nad wodu knježi hišće swjaty měr. Raj wódneho muža je potajny a połny hódančkow. Kwak. Kwak? Što prajiš? Młoda lubosć je kaž woda, hdyž so wužoli? A chce jednu z mojeju dźowkow měć? Jednu z mojeju dźowkow? Ow najlubšej holčce dwě, štó wo lubosći wšo wě, pójtej ze mnu do swěta, jedna budźe njewjesta. Mój njesměmoj. Bych rady, ale nank je stary a do swěta hić namaj wotradźał. Nank ruče spi. Po třoch dnjach so zaso nawróćim. Starc hišće sonješe, ale młodych, młodych wabješe znowa swět. Dźěći, hladajće, dwě tajkej rjanej holčce. Njechamy je sobu do pěstowarnje wzać? Haj! Wšitko běše za njeju nowe. Hrajkanje w pěsku, mjetać z bólom, jězdźić z awtom, so hibace micki na koleskach. Jank duješe z wotmachom, tola zynki njechachu tak prawje klinčeć. Ale što je tole? Štó abo što so tu kuzła? Po pisanych kwětkach mjetel so nosy. Ma na křidle złoto, somot a židu. Z hór klinkota ta rěčka, wjesołe hłosy, brjóh majka a kamušk njeznaje hidu. Powědanje wo pstruhach drje bě zajimawe, ale bóle jeju wabješe ta krasna wulka kupjel z tej módrej wodu, přetož ta we klóšterskej rěčce bě skerje mazana. Zadwělowany pytaše stary wódny muž na polach, w hajach a blisko wody. Tysackróć bě jeju mjeno wołał, a wonej nihdźe. Swjatočnosće na nawsach a wotkryće tajkich a hinašich pomnikow njejsu rědke. Ale zo by so wotkrył pomnik za Nykusa, to hišće měli njejsmy. Nawróći so naš muzikanta zaso k našemu žurlišku? Wón je tola tajki lubozny a rjany. Rady bych sej jeho za muža wzała. Skónčnje sym waju namakał!